Ha bu akan dereler denizleri dolacak. Size Karadenizli raftingçi bir şarkısı söyleyeyim. Karadeniz'de ama. Dere beni boğamaz, denize mi dalayım? Olduğunuz iki tane, hanginizi alayım? Evet, bu şarkı tüm Karadenizli kayakçılara gelsin. Evet, teşekkür ederiz hocam. Ne demek, rica ederim. Evet, hazırız. Yaklaşık bir 7-8 kilometrelik zorlu bir parkurumuz var. Seviyesi düşük ama yine de zorlu. İnemiyorum. Hazır mısın Ahmet abi? Ben değilim. Ne zaman hazırız? Sen sabahlar turnuva mı gidiyorsun? Evet, kayaklarımızı yükledik. Aydın hocam da bize katıldı. Merhabalar. Ağzımda cigara var, bir sakatlık çıkacak. Tam eşkalsiyim ben. Nereden girelim abi? Çıkıyorum. Bu tarafa gelsen daha iyiydi.
Harika harika. Dene. Harika süper. Harikasın. Başaramadım. Tamam. Sen bekle biz oraya geçelim. Kameraları da atlayalım. Tamam. İyi öyle de diyeceğim şimdi. Öyle daha iyi ya. Gel kişi buradan geçsin. Şurada cepte beklesin. Şurada bir kişi şurada duru beklemek olsun. Onu şurada görün. Evet. Olur bugün. Ha? Evet. Evet. Bugünü bitirdik.